Loos, du bass Reliounsenseignante gewiescht, du bass elo Katechetin hei an der Por Lëtzebuerg Notre-Dame. Du hues an dësem Confinement deng Kanner net gesi vun der Katechees an och du hues e klengen Enkel, neie kritt, konns deen och net gesinn. Wéi hues dat erlieft als Mamm an als Groussmamm? Also fir d'éischt mol huet mer wierklech ganz leed gedoen, dass mer keng Katechees méi konnte maachen, dass mer dat elo nëmmen nach virtuell kënne maachen. Do gi mer eis vill Méi. Mee wat vill méi schlëmm war, war nach natierlech, dass ee seng Enkelen net ka gesinn. A virun allem, wann een grad ee klengen Enkel an där Zäit gebuer gëtt an kann een net an den Aarm huelen, dat ass warscheinlech wierklech haart gewiescht. Mee vun haut u geet dat jo besser an ech mengen, ech hat wierklech den Himmel op der Äerd, wéi ech meng Kanner du net erëm eng Kéier konnt, och wann ech se net kann an den Aarm huelen, eng Kéier erëm ka gesinn lieweg. Dat huet mer esou vill Freed gemat an dofir war och am Rousekranz den Owend meng Fürbitt huet ass mer wierklech un d'Häerz gaangen. Meng Stëmm huet mengen ech e bësse geziddert, well ech der Maria wierklech Merci gedoen hunn, dass mir eigentlech elo erëm kënnen zesummekommen.